naimbag arabi amin kakabsat. At tuy manen tuy kabsat yun ni Pastor Joey, ti kadwayo iti panagdebosyon, iti tunggal rabi iti Sabado. Jesus binagkatnak. Kadoon da kakabsat iti panangkanta ti daytoy na pintas nga imno. Gaput dakkel nga hayat na tuy kararwag na isalakan manipud basul ken bain Jesus inyalis nak iti lubu binagkatnak iti intagay nak nanipud iti sipnged iti lawag inyalis nak inawagan nak nabayag di pa'y natig na ito'y puso idi isut inawat ko dagos binagkatnak iti lubu binagkatnak iti intagay nak nanipudag iti sipnget iti lawag inyalis nak iti muging na nadunor iti siit abalangat nanipud babaken liday Jesus inyalis nak iti lubu binagkatnak iti intagay nak nanipudag iti sipnget iti lawag inyalis nak tibiyag ko na saysayat kento'y pusok nataltal na gaput dakkel nga asina Jesus intagay nak iti lubu binagkatnak iti intagay nak nanipudag iti sipnget iti lawag inyalis nak. Sat ti daytoy arabii kita entay man ti maysa kaiti messianic prophecies wenno propesiya may papan iti Mesiyas segon ken ni propeta Isaias 40 manipod iti versikulo 14 agingga iti 16 ababalaeng ngem kinunada iti tattao ti Jerusalem binaybayan na tayo ti Apo nalipatan na tayon iti kastoy da ito iti sungbat ti Apo mabalin aya alipatan ti ina ti bukod ng anak di na aya ayaten ti maladaga nga impas ngay na uray no malipatan ti ina ti anak na ni kaano man di kanto malipatan Jerusalem ni kaano man di kanto malipatan in surat ko tinagan mo kadagiti dakulap ko ti leksyon dayo ti daytoy arabi kakabsat ket iso ti nakaybasaran ti maysa nga kankantaen ti simbaan. Unfortunately, daytoy originally ket na surat kas maysa a love song ngem adadameten nga iso ket makankanta no adda iti natay. Ti kanta ko na. Malilimutan ba ng ina ang anak
na galing sa Kanya. Ngunit kahit na malimutan ng ina ang anak niyang tangan, hindi kita malilimutan, kailan may di pababayaan. Nagpintas nga kanta, di ba? Nagpintas a kanta, kakabsat. Ti Israel, kalpasan iti panang talikod da iti Dios, kalpasan ti agtultuloy apan nagsukir da iti Dios, nagdalan dati nagadu apan nubok. Ginubat ida dagiti kabangibang a nasyon. Ada dagiti kanito anangabak da, ada dagiti kanito anaabak da, naparparigat da. Dagiti ari, isudat tinangi da ulo iti panagbasol. Adama dagiti nabatbati ang natulnog na alintag ti sangwanan ni ti Dios. Ngem uray isuda na iraman da iti rigat, na iraman da iti dusa. Idin ana abak da iti gera, na abak da iti gubat. Kanidin akakaasi ti sitwasyon da. Sinalodsod da. Malagip na tayo kadipay ti Diyos. Binaybayan na tayon ti Apo. Nalipatan na tayon. Dida maamiris nga isuda ti muna anang lipat iti Apo. Isuda ti muna anang lipat iti Diyos. Isuda ti muna anang talikod iti Diyos. Numampay kasta. Numampay kinunada analipatan idan ti Apo. Simungbat ti Apo. Simungbat ti Dios ket kinunana. Mabalin aya alipatan ti ina ti bukod ng anak. Di na aya ayaten ti maladaga nga impas ngay na. Kuna ti Apo. Ti kadi may nga ina, mabalin na kadi alipatan ti anak na amaladaga. Di na kadi ayaten ti kay paspas ngay nga anak na. Imposible nga amalipatan ti may nga ina di kay paspas ngay nga anak na dimwet. Imposible. Di na tupulos malipatan ti anak na. Ngam ni Apo Diyos kinunana, uray na malipatan ti ina ti anak nga inaywanan na ito nagtityan na ti 8 siya mabulan. Uray na malipatan ton ti maysa ngay na ti anak na nga inpatpatag na. Siya kinuna ni Yahweh, kinuna ti Apo, di kay tupulos malipatan, di kay tupulos baybayan. Kakabsat, maminado ang malipatan tayo ti Apo. Maminado ang malipatan tayo ti Dios. Maminado at talikodan tayo isuna. Maminado nga inaglek tayo isuna. Ipapaigid tayo, kumbaga, isuna. Saan nga iso ti priority tayo ti biyak? Maminado nga agsukir tayo kankwana. Nupay kasta, uray no kasanuman ti kinarukir iti nangudag kan biyag tayo. Uray no kasanuman ti kinat managbasol tayo. Uray no kasanuman ti panagrasaw tayo. Uray no kasanuman iti panangi lupit tayo. Tinagan na. Ti Diyos kinunana.
ayaten kan tulata. Di kan tupulos lipatan. Ti Apo sila lagipkan ka. Ti Apo siya ayat amang lagipkan ka. Amuna ti kasasaad mo ita. Amuna ti kasapulam ita. Amuna ti kaimbagan aparabor benisyon nga ina ipaikan ka ita. Apay agsipod tay ayatan na ka ti Diyos, ay ayatan na ka ti Diyos, napatag kaunay kan kuana, napatag kaunay kan kuana, di nakapulos nalipatan, kundi nakantupulos alipatan. Agkararag tayo. Agyaman kami kan kawapo, agsipod ta pinatalgadam, ti karim kada kami, adi na kami tupulos alipatan kan baybayan. Uray no malipatan ton ti maysa nga ina at di anak, anagapukan kwa na. Banag nga, actually, kasla imposible. Nga, buray no kasta ti mapasamak kinunam. Sika di na kan mintupulos alipatan, di na kan mintupulos baybayan. Uray iti nga ti kinaman nagbasol mi, kinaman nagdakdakes mi, ay ito na kamlata. Agyaman kami. Kiti tawapo dawatek kas anak mo at tinudingam amang hibabaet kada ito'y nga kakabsat ko ita. May karod iti nagtingaan nyo. Sika ken iti anak mo, sika ken iti bukod ko. Nga espiritu kan kararwa. Ibabat ko dagiti anak mo ita wapo ken ka. Agasam ka dagiti nasakit da. Tulungan mi da kay iti pagkasapulan da. Liliwa mi da. Para buram ida. Maminsan pa'y tulungan ida. Tinagan mo Kristo. Amen. Kakabsat, ti Diyos na ayat. Katgapuy tayo taken ka, kinuna na, di kan tupulos lipatan. Kan malipatan. Intayo nga rod, ibingay tayo dahil yung mensahe ti Apo, kay di sa bali. Iti dahito yung panunuan ti Kwaresma, kakabsat, ipalagip ko, at dadag iti Lenten folders tayo, 40 days of Lent, dahito yung nangrugi iti Ash Wednesday. Sapay ta, saan tayo alip-lipatan, dahito yung commitment tayo, iti dahito yung panunuan ti Kwaresma. Kahit na timangtad iti love gift, donations, iti Knox United Methodist Church at ito'y kakabsat ti Gcash kan bank account ti Iglesia. Mabalin nyo nga i-transfer na iti love gifts yung ti Iglesia kalag ito yung accounts. Ti mo minsan pa na yung bag arabiyo kati Diyos ipain na ti parabor kan pamedisyon kada kayo. Amen. Amen. Bye-bye.